Helo, yn enw i Rian Morgan, rwy'n gynathrawes o Ysgol Gyfun Plas Mawr a Llanhari cyn hynny, a dwi'n creu cyflwyniad i chi ar gyfer Carfan Cymru. Felly mae'r cyflwyniad yma ar gyfer celf a dylunio, ac yn rwy'n cyflwyno y cwrs tygau i chi gan dangos agweddau o'r portffolio sef uned 1. Prosiect yw sy'n seiliedig ar thema sy'n arwain at waith neu weithiau terfynol. Mae sawl agwedd iddo fe, fel dwi'n siŵr bod chi'n gwybod. Mae yna gyfleoedd i ddatblygu sgiliau craidd gan ymgymryd â gweithiau mwy datblygedig. Mae'n thebyg y rheswm dywyswch i wneud celf. Mae hefyd angen bod chi yn dangos ôl dadansoddiad beirniadol a chyd-destynol. Bydd cyfleoedd i chi arbrofi, cymryd risg, lluniadu, dadansoddi a chyfosod gwybodaeth a syniadau. Bydd gyda chi yn ystod y flwyddyn a mwy amser i ddatblygu a mireinio syniadau. Bydd angen i chi greu gwaith sy'n bersonol i chi, ond sydd â thystiolaeth o'ch ymchwiliad o waith artistiaid, eich arsylwadau trwy fraslunio a ffotograffiaeth, a bydd hefyd ymweliadau i leoliadau ac orielau yn cyfoethogi eich dealltwriaeth a'ch perchnogaeth chi o'r gwaith. Felly, rwy'n mynd i drafod y mwyafrif o hyn fel celf a dylunio, sef y teitl mae mwyafrif o ddisgyblion yn wneud yng Nghymru, ond mae yna hefyd opsiynau eraill o fewn y cwrs, sef celfyddyd gain, cyfathrebu graffig, dylunio tecsiliau, dylunio tri-dimensiwn, ffotograffiaeth ac astudiaethau beirniadol a chyd-destynol. Mae'n bosib mewn rhai canolfannau bod nhw'n cynnig mwy nag un o'r pynciau yma. Mae'r portffolio yn 60% o'r marc terfynol, ac felly yn chwarae rhan bwysig iawn yn eich canlyniad chi. Os ydych chi'n astudio celf a dylunio, mae modd i chi greu gwaith sydd ym mhob un o'r meysydd uchod. Mae hyn yn rhoi cyfle i chi greu pob math o waith celf yn ystod cyfnod gwaith y portffolio. Fan hyn fe welwch chi restrau nawr o'r teitlau nes i sôn amdano ynghynt. Celf gain, dylunio 3D, dylunio graffig, ffotograffiaeth, dylunio textiliau ac astudiaethau beirniadol a chyd-destynol. O dan y teitlau yma fe welwch chi y mathau gwahanol o waith mae Cybac yn sôn y medrwch chi greu o fewn y categori yma os ych chi wedi dewis neu cael eich rhoi mewn ar gyfer y teitlau unigol yma. Yr ysgol bydd wedi penderfynu, mae'n mwy na thebyg bod llawer ohonoch chi'n gwneud celf a dylunio, felly'n gallu gwneud unrhyw beth o fan hyn, ond os ydych chi'n gwneud dylunio graffeg, fe fydd na briefiau penodol sydd yn clymu i fewn gyda y gwaith yna, so gwaith ysbysebu, graffeg cyfathrebu, dylunio printiau ac yn y blaen. Nifer fawr o opsiynau gwahanol fathau o waith, rhai nhw'n gweithio i briff, rhai yn fwy agored. Mae yna debygrwydd hefyd rhyngddyn nhw o ran mae rhaid bod chi'n ymchwilio gwaith dilynwyr crefftwyr artistiaid ac ati sydd yn ymwneud â'r themau i chi am greu o fewn y meysydd yma, a hefyd mae angen bod gyda chi gwaith arlunio yn digwydd ym mhob un o'r rhain. Bydd yn gwneud ffotograffiaeth neu astudiaethau beirniadol chyd-destynol, chwiliwch am gyfleoedd i brofi eich bod yn arlunio. Falle bod hyn dim ond yn arlunio o fywyd, ond yn waith datblygu syniadau, cyfansoddiadau ac yn y blaen. Fan hyn fe welwch chi'r amcanion asesu. Rwy wedi rhoi fe mewn ffurf pyramid, ac rwy hefyd wedi rhoi beth dwi'n galw pob un o'r amcanion asesu. Yn bersonol mae hyn yn hwyluso fe i fi'n bersonol, gobeithio bod e'n helpu chi. Felly, dechrau o'r gwaelod, dealltwriaeth gyd-destynol, eich ymchwil chi, eich sail chi ar gyfer eich prosiectau chi yn y portffolio, ac hefyd pan ddewch chi i wneud eich uned arholiad. Felly,
ni'n sôn am edrych ar waith artistiaid, ymweliadau, i orielau, lleoliadau, casglu pethau, unrhyw beth sydd yn mynd i gyfoethogi eich datblygiad chi o'r thema sydd ganddo chi'n bersonol. Bydd hwn trwy ddelwedd, bydd e hefyd trwy eich gwaith cofnodi a beirniadol chi. Byddwch chi wedyn yn symud ymlaen i wneud eich gwaith creadigol, eich arbrofi, felly tro yma nawr felly yn ystyried y cyfryngau posib gwahanol, y dulliau o'i defnyddio nhw, yr arddulliau. Mae hynny'n mynd i arwain ato, felly bod chi'n ceisio gwahanol fathau o un cyfrwng, enghraifft yn defnyddio paint. Ydych chi'n dechrau rhywbeth syml, fel paint poster, arbrofi gyda paint ddyfrliw, acrylics, olew ac yn y blaen. Pa offer chi'n defnyddio mwyn creu nhw? Ydych chi'n gweithio yn haniaethol? Ydych chi'n gweithio yn ffigurol? Beth yw'r opsiynau sydd yn mynd i godi? Ar ôl gwneud eich arbrofi a'ch ymchwil, byddwch chi wedi mewn lle da i feirniadu datblygiad eich gwaith chi a cofnodi myfyriol. So chi'n mynd i roi rhesymau dros eich dewisiadau chi, meddwl fel chi'n gallu symud hyn ymlaen i greu rhywbeth mwy ffurfiol a falle ar gyfer darn terfynol. Bydd hyn ar ffurf geiriau, bydd e hefyd yn ddelweddol trwy falle creu drafftiau gwahanol neu trwy ystyried cyfansoddiadau gwahanol ar gyfer eich darnau terfynol. So pigyn y pyramid yw'r gwneud, hynny yw gwneud terfynol yn fy ngolwg i, ond hefyd mae'n cynnwys eich cyflwyniad chi trwy gydol y portffolio. So datblygiad trwyddo fel bod yr arholwr erbyn hyn yn deall sut ych chi wedi symud o'r dealltwriaeth gwreiddiol yna trwyddo creu a'r myfyrio i greu darnau mwy pendant. Felly bydd un darn terfynol neu fwy gyda chi, dibynnu ar sut mae eich ysgol chi'n gweithio, ond mae angen bod y llwybr yn glir i'r arholwr fel rhywun deall o tu allan i'r ysgol sydd ddim wedi gweld chi'n gweithio. Mae'ch athrawon chi fel roeddwn ni falle yn ymwybodol o camau mae disgybl yn cymryd oherwydd y sgwrs ni wedi cael yn y dosbarth ac yn adnabod meddyliau disgybl mewn ffordd heb eiriau, ond i chi mewn man lle mae rhaid i rywun deall i adnabod beth i chi am wneud. Chi eisiau gwerthu mewn ffordd eich syniadau chi. Pob un o'r rhain, pob adran yn 25% o'r marc terfynol. Llwybr clir yn arwain trwyddo, cyflwyniad deniadol ond hefyd yn hawdd i ddarllen, felly meddylwch am eich cefndiroedd chi ac yn y blaen wrth bod chi yn datblygu y cyflwyniad personol yma o'ch portffolio chi. Felly cymryd y cymau cyntaf, beth sydd angen i chi wneud mwyn creu portffolio llwyddiannus? Felly ble ych chi'n mynd i ddechrau? Wel, yn amlwg fydd eisiau chi gael thema. Mae'n bosib bod hwn yn rhywbeth i chi'n penderfynu dros eich hunan, neu byddwch chi wedi derbyn gan eich athro. Nawn ni sôn mwy am hyn mewn munud. Ond os ych chi'n gwneud penderfyniadau, falle byddwch yn dod o diddordebau personol, falle bod chi yn mwynhau casglu rhywbeth, falle bod chi'n gwneud gweithgareddau penodol, chwaraeon, cerddoriaeth, drama, hoffi darllen, hoffi ffilmiau. Unrhyw un o'r pethau yma yn gallu fod yn ysbrydoliaeth ar eich gyfer chi. Yr un mwyaf amlwg felly wedi cael gwaith artistiaid, falle bod chi wedi bod yn pori trwy llyfrau, neu wedi gweld enghreifftiau ar y we, gwahanol lefydd, posib yna o Google rhywbeth penodol, neu Pinterest, neu gwefannau eraill sydd ar gyfer gwaith celf. Ac syniad olau yw bod e'n dod o'ch amgylchedd chi. Wrth ddweud hynny, dwi ddim yn meddwl jyst yn yr awyr agored, gallai'n fod o'ch cartref chi, eich amgylchedd yn yr ysgol. Meddylwch amdano fe yn y ffordd mwyaf eang posib. Chydig mwy ynglyn â o ble daw'r thema. Mae'n bosib y bydd eich athro neu'ch athrawes yn rhoi thema penodol i chi weithio gydag ef. Ond ceisiwch gofio mai chi sydd â'r cyfrifoldeb wedi wneud ddehongli
mewn ffordd wreiddiol ac yn gwneud e'n bersonol i chi. Yn yr un modd, falle bod chi'n gorfod dewis thema yn llwyr eich hunan, so chi falle eisiau edrych wedyn ar y rhai o'r pwyntiau godau sy'n gynt, ynglyn â diddordebau, eich amgylchedd a gwaith artistiaid fel ysgogiad. Mae hen bapurau arholiad mwy na thebyg yn mynd i fod yn yr ysgol, so allwch chi edrych ar rhai o'r yna ar gyfer cael syniadau ac eto gwefan cybac, fe fydd yna cyn bapurau fan yna i chi. I helpu'n bellach hefyd, fe fydd llyfrau cyn ddisgyblion yn helpu chi, so llyfrau breslunio, gwaith portffolio neu arholiad yn yr ysgol, falle bydd rheina hefyd yn eich helpu chi. Does dim rhaid nhw fod tygau, gallen nhw ddod o waith a uwch hefyd, gwaith uwch gyfrannol neu safon uwch. Felly, dwi hefyd wedi ffurfio i chi fan hyn rhestr o themau posib ar gyfer gwaith cwrs. Y rhain yn dod eto o bethau fel cyn bapurau arholiad, themau mae disgyblion wedi datblygu eu hunain a rhai dwi wedi gosod fel syniadau disgyblion. So porwch trwy'r rhain, meddylwch os oes rhywbeth fan hyn byddech chi'n hoffi gwneud. Mae yna gysylltiadau rhwng rhai ohonyn nhw hefyd. Mae rhai o'n nhw'n eitha penodol, yn leoliad, rhai eraill yn fwy yn ymwneud ar elfennau ffurfiol fel patrwm a lliw, tymhorau, pensaernïau, tegannau, amrywiaeth i chi ystyried fan hyn. Felly fan hyn fe welwch chi y gair llinell yn y cylch coch. Dwi wedi dewis hwn fel fy thema, falle hwn yw'r rhan anoddau i chi i wneud penderfyniad, ond pam dewis y gair yma? Wel, yn bennaf, achos i fod yn rhywbeth mor agored, gallai fynd i nifer o gyfeiriadau gwahanol gyda hyn, naill ai trwy yn ymarferol meddwl am y gair o ran y technegau creu marciau, neu meddwl am gyfryngau gwahanol allai ddefnyddio. O dwi'n mynd i dorri mewn i ddarn o leino, o dwi'n mynd i wehyddu, o dwi'n mynd i wneud gwaith ffenestr lliw. Digonedd o opsiynau sy'n mynd i roi amrywiaeth o gyfeiriadau o ran arddulliau a modd i edrych ar amrywiaeth o artistiaid ac hefyd o gwmpas yr amgylchedd hefyd. Gallai weld llinell ym mhob man dwi'n troi. Iawn, symud ymlaen nawr i gyfnodi syniadau cychwynnol, sawl ffordd o wneud hyn a sawl man cychwyn. Ar y dudalen yma, dwi wedi rhoi falle beth byddech chi'n gwneud mewn ystafell ddosbarth, sef mapiau meddwl, creu rhestrau anodiadau neu byrddau naws. Mae mapiau meddwl yn rhywbeth dwi'n siŵr eich bod yn gyfarwydd â mewn nifer o bynciau gwahanol o fewn eich ysgol chi. Y dau ddarlun cyntaf yn ymwneud gyda'r gair llinell, un yn un dwi wedi sgrifennu ar hap mewn ffordd, pigo allan rhyw brif eiriau cychwynnol ac yna ymestyn allan ohono fe. So ni'n edrych ar pethau ymarferol fel mathau o linellau, ni'n edrych ar llefydd neu pethau, so falle bod nhw'n sôn am rhesi, ble byddech chi'n gweld rhesi sydd yn creu llinell. Technegau gwahanol, pob math o bethau posib i chi i ymchwilio. Mae yna hefyd darlun arall felly bod chi wedi creu rhywbeth fel siap pysgodyn, rhoi'ch thema lawr, asgwrn cefn y pysgodyn ac yna yr esgyrn bob ochr yn rhoi y prif themau ac yna gallwch chi roi syniadau ychwanegol wedyn o fan ymlaen. Mae gen i ddau enghraifft arall wedyn ar y dudalen o fapiau meddwl gan ddisgyblion ym Mhlas Mawr, jyst i edrych ar ran cyflwyniad gwahanol ac yna enghreifftiau o Pinterest. Mae modd gwneud map meddwl yn rhywbeth creadigol iawn, mae modd cyfuno fe hefyd gyda byrddau naws lle mae delweddau yn dod i fewn iddo fe hefyd, llai o eiriau, mwy o luniau, dibynnu ar y ffordd i chi am weithio a beth sydd yn addas i eich arddull personol chi. O byrhau gyda'r syniad wedyn o ymchwilio, beth am fynd am dro.
mynd eich camera o gwmpas lle chi'n byw mwyn cymryd ffotograffiau. So dyna beth nes i fan hyn dar thema, edrych o gwmpas cartre'n rieni digwydd bod a gweld enghreifftiau o linellau yn byd natur, yn y tŷ, ar adeiladau, pob un o'r rhain o bosib yn mynd i fod yn ysgogiad i fi mwyn datblygu gwaith personol. So, fel ni'n sôn yn gynt bod mor eang ac sy'n bosib, eto fan hyn lle fynd i unrhyw gyfeiriad gyda'r gwaith yma. A fel dwi'n dweud, oedd hwn yn mewn cefn gwlad, dwi'n byw mewn dinas, felly pe bawn ni yn gwneud y gwaith yma eto, falle bydde fy nghanfyddiad i o gwmpas Caerdydd yn rhoi darluniau hollol wahanol. So ble bynnag i chi, ewch am dro i weld beth allwch chi weld. Lan y môr, mewn tref, allan yn y wlad, fe fyddwch chi yn pigo allan bethau. Dwi'n gwybod mae thema fi fel llinell, falle ni'n amlwg i wneud hyn, ond byddwch yn ddyfeisgar gyda y themau i chi wedi dewis drostoch chi'ch hunain. Ffordd arall wedyn o ddechrau eich portffolio chi yw i arlunio. Falle bod nhw'n haws i chi. Edrychwch gwmpas chi a dechrau braslunio beth ych chi'n gweld cyn hyd yn oed creu map meddwl neu cymryd ffotograff. Mae arlunio'n elfen holl bwysig o'r portffolio, beth bynnag yw teitl eich cwrs chi. O celf o dylunio i waith 3 dimensiwn, i graffeg, i textiliau, ffotograffiaeth, pob un angen tystiolaeth o arlunio. Felly 3 esiampl i chi fan hyn. Fe welwch chi bod y braslunio falle mewn ffordd hefyd sydd yn datrys problemau ac yn rhoi syniadau i chi am eich gwaith. Ac mae'n cynorthwyo chi fyfyrio dros eich syniadau. So, os ydych chi yn yr un cyntaf, welwch chi darlun wedi cael ei lunio o fywyd. Mae ganddo chi braslun cyflym wedi cael ei wneud ar yr ochr chwith, jyst mwyn cael syniad o gyfansoddiad. Datblygiad wedyn ar yr ochr dde, yn amlwg gyda'r thema y llinell, y marciau mewn ffordd sydd y fwyaf pwysig fan hyn, y gwaith cysgodi, y mathau o linellau ac yn y blaen. Ond mynd o rhywbeth cyflym i rhywbeth mwy datblygedig. Yn yr ail darlun wedyn, portreadau. Eto'r math o linell yn bwysig yn yr opsiynau chi'n gweld fan hyn, o fraslun cyflym, i ystyried cyfansoddiad gwahanol, i edrych ar ddyfnder llinellau, falle byddai'n awgrymu datblygu mewn i ddarn o waith argraffu, laino ac yn y blaen. Rhywbeth i ystyried, rhywbeth i chi i drafod hefyd pe bai chi am ddefnyddio eto, byddai'n dangos dealltwriaeth i'r arholwr. A'r trydydd darlun wedyn wedi cael ei wneud yn yr amgueddfa yng Nghaerdydd, so darlunio o fywyd eto, un darlun mewn pensil, llall mewn pen, 2 ongl gwahanol o'r un gwrthrych, eto'n cyflwyno mwy o wybodaeth i'r arholwr ac i'ch effau, dangos eich bod chi'n gallu defnyddio technegau gwahanol, dangos eich bod chi yn ystyried opsiynau gwahanol pe bai chi am greu darn o waith 3 dimensiwn neu am ddatblygu ffigwr o fewn cyfansoddiad mae gyda chi gwybodaeth i'ch helpu chi i symud ymlaen. Felly mae'r arlunio fywyd yn holl bwysig am y marciau, am y lefel o ddyfnder chi'n gallu gwneud, arluniwch yn bob man, adref yn yr ysgol ac ar ymweliadau mwyn cyfoethogi eich portffolio. Ar y tudalennau nesaf, mae gyda fi enghreifftiau o waith ymchwilio o ran casglu rwy wedi gwneud. Yr un cyntaf jyst yn defnyddio'r gair llinell a'i roi fewn i Pinterest. Taflu fyny opsiynau hollol wahanol fan hyn, byd natur, portreadau, rhywbeth o bosib yn fwy haniaethol, yn edrych ar falle marc bys, cysgodion, technegau gwehyddu, a wedyn ni hyfryd o yr amgylchedd yn y nos gyda'r llinellau, y lein trydan yn creu patrwm. Credu mai darlun o Japan oedd hwn, ond darganfod nhw gyd ar Pinterest. Yr unig broblem gyda Pinterest yn aml yw prinder gwybodaeth am yr artist, fe fyddwch chi'n dibynnu mwy ar eich gwerthuso ar eich barn chi mwyn profi eich dealltwriaeth o'r gwaith. Wedyn dwi wedi symud ymlaen yn amlwg gyda gwybodaeth am artistiaid. Rwy'n ni'n gwybod am Giacometti fel artist o'n i'n hoffi. Bydde
yn addas ar gyfer y portffolio o ran ymchwil. Artist diddorol, falle byddech chi wedi adnabod y cerflun oedd wedi creu. Mae e'n enwog am y darluniau mawr yma hefyd sydd yn llawn llinellau, felly mae e'n defnyddio marciau mewn ffordd diddorol wrth fraslunio, ond o drosi wedyn i waith 3 dimensiwn mae e'n symleiddio lawr i'r peth mwyaf sylfaenol posib mwyn creu yr effaith. Mae'n diddorol wastad edrych ar gwaith artistiaid dros gyfnodau o amser i weld sut mae arddull nhw'n newid. Mae Elis Lawri'n un arall diddorol iawn yn arlunio yn naturiol iawn pan oedd e'n ifanc ac yn ffigurol ac yna bron yn gartwnaidd erbyn ei luniau prysur wrth bod e'n mynd yn hŷn. Nawr fe allwch chi roi rhyw sail arbennig i'r ymchwil chi'n gwneud. Ar ochr chwith dudalen yma mae'n y ddyfyniad nes i ddarganfod. Llinell yw dot a wnaeth fynd am dro gan Paul Klee. Rwy wedi rhoi i chi fan hyn enghreifftiau o'i waith e, portread ohono fe, hwnna mwyn diddordeb mewn ffordd rwy wastad eisiau gwybod pwy sydd wedi gwneud rhywbeth a sut maen nhw'n edrych. Dim yn angenrheidiol o fewn eich portffolio chi o gwbl. Neu falle bod chi wedyn eisiau penderfynu am edrych eto o ran arddulliau neu technegau gwahanol. So fan hyn, mae yna waith dylunio, illustration, gwaith gwifren gan Julia Griffiths, darlun mewn llyfr braslunio gan John Hunt o Stryd yn Abertawe, gwaith wedi torri fewn i gardffwrdd, gwaith argraffu leino neu ar bren, o'n i ddim yn siŵr beth oedd hwn, gweld eto ar Pinterest, a wedyn arddull arlunio didor gan Picasso. Pob un o'r rhain falle yn rhoi syniadau, falle byddech chi ddim eisiau creu gwisg fel Julia Griffiths, ond falle byddai syniad o ddefnyddio gwifren yn gyffroes i chi. Felly cymerwch ysbrydoliaeth mewn mwy nag un ffordd wrth edrych ar waith artistiaid. Drychwch trwy'ch llyfrau yn yr adran, yn bendant chi ddarganfod rhywbeth ar hap falle wrth wneud hynny yn well ar adegau na mynd trwy'r we. Iawn, jyst pwyntiau bach i chi nawr o ran ble i weithio. Mae llyfr braslunio'n ffordd hawdd o gadw popeth gyda'i gilydd. Mae'n bosib byddwch chi yn medru cael un o'r ysgol neu brynu eich hun. Mae rhai ysgolion yn hoffi defnyddio taflenni a dau osod i gwaith arno. Opsiynau felly o ran cadw'ch gwaith at ei gilydd yn ystod y tymor cyn gosod ar y taflenni, felly meddyliwch am gael portffolio plastig, neu falle eich bod chi'n gweithio mewn llyfr braslunio ac yna'n torri fyny y wybodaeth i roi ar y taflenni. Os yn gwneud gwaith sy'n cynnwys llawer o waith digidol ffotograffiaeth, gallech hefyd greu math digidol o lyfr braslunio, fel bod yr arholwr yn medru dilyn trywydd eich datblygiad. Defnyddiwch y llyfr fel lle i gofnodi syniadau trwy fraslunio a ffotograffiaeth. Mae'n le arbrofi i weithio allan syniadau ac i drafod eich gwaith chi a gwaith artistiaid. Mae'n bosib llawer o'ch gwaith yn anaddas i roi mewn llyfr. Cofiwch allwch gymryd llun ohono a'i osod yn y llyfr mwyn hwyluso yr anodi a'r gwerthuso. Ac mewn ffordd byddwch chi hefyd yn gallu dangos y trefn roeddech chi'n gweithio ynddo drwy roi darlun yn y llyfr. Wel, gobeithio bod y wybodaeth yma wedi rhoi man cychwyn i chi gyda eich gwaith portffolio. Mwynhewch y broses o ymchwilio cyn mynd ymlaen a chael hwyl yn yr arbrofi. Dymuniadau gorau chi ar y gwaith. Cofiwch hefyd bod Carlam Cymru ac Ysgol yn cynnig gwybodaeth i chi ar nifer o bynciau eraill yn ogystal â chelf o dylunio ac ar lefel uwchgyfrannol a safon uwch. Pob hwyl gyda'r dysgu.